Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 2 tarík August 2025, cónibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Rohingyar dhaáiyor statement, Arkanor Rohingyare basai loibar. Cópiu cóorot militarir hámla, Mog bagir elan, tarár macra. Raciyar torfóttun hámla goijjé Yukrainot. Folostinot hána hái nofári manúic morer din din. Hóboror tofsil. Arkan Rohingya National Council, ARNC torfóttun 31 tarík Julai 2025or hálotor mazé statement nelaiyé dé elan gorí aiccé dé Arkanor mazé din din Rohingya musolman ókkolor uore becá-becí perecani ókkol Mog bagir torfóttun diyóre aiyér dé yíanor babote yó statementor mazé lekí aiccé dé yíanoddú din din Arkan raijjor mazé Rohingyar mora lacó lotfat de yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú Bútirongor uggúa Rohingyar juwan zibár nam Muhammod Ercad yó uggúare 8 mac foijjonto Mog bagiye bondók banai rakí baade wafes eri dilé yó Bangladecót elac loibolla foóñiccé dé thaimor mazé moot ói giyói dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú aró noiya torikar zulúm ókkol becá-becí Mog bagir torfóttun Arkan raijjor Rohingyar uore gorí aiyér dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú joldittú joldi dec duniyair torfóttun miliyóre Rohingyar uzu báfasinda goríbolla bóliyóre ARNC torfóttun dec duniyair hañsé yó elan ókkol gorí aiyér dé yíanoddú Mog bagir zulúmor zoriya boóut Rohingyar buthó dhufiyóre becá-becí Rohingya ókkol doriyar mazé moot óiye dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú becá-becí foribar ókkolóre Mog bagiye ocánti ókkol donor zoriya becá-becí Rohingya ókkol Bangladecót noiya torika loi foóñsedde yíanor babote yó elan gorí aiccé dé yíanoddú uggúa Rohingyar foribar Bangladecót noiya gorí foóñiccé dé íbar torfóttun elan goijjé dé mozin ehónor thaimot Arkan raijjor mazé Rohingya ókkol tákedde óile thiañ fucá diya aá foredde yíanolla bóliyóre Rohingya ókkol Arkanot tákite mockil ódde yíanolla bóli ar Mog bagir zulúm becá-becí ódde yíanolla bóliyóre Rohingya ókkol Arkanot baki tákite mockil ói zargói dé yíanoré yó Arkanottún foóñsedde Rohingya ókkole elan gorí aiccé dé yíanoré yó ARNC torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjor mazé Rohingyar zagar mazé Rohingyaye hassam gorédde thaimor mazé becá-becí Mog bagi ókkol aiyóre 60 zon foijjonto Rohingyare dóri loi giyói dé yíanor babote yó ARNC r statementor mazé lekíyore aiccé dé yíanoddú Mog bagir torfóttun Arkan raijjoré kobza gorér lotiyóre 2500or uore Rohingya ókkolor moot óiye dé yíanoddú 1.5 lákor uore Rohingya ókkol Bangladecót foóñiccé dé yíanoddú aró oinno oinno dec ókkolóttu Rohingya ókkol zargói dé yíanor babote yó elan gorí aiccé dé yíanoddú Rohingyar gura fuaindór elóm ó becá lustan ói zargói dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú dec duniyai ICC, ICJ r hañsé yó hár thaimor mazé ARNC torfóttun elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Lamba thaim foijjonto zulúm hái aiyér dé éçe bútore uggúa Rohingya koum dé yíanoré yó ARNC torfóttun becá-becí perecanir sáte dec duniyair hañsé elan gorí aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Arkan Rohingya National Council report. Arkan raijjo Cópiu cóoror mazé military councilor torfóttun 30 tarík Julai 2025or biínna 11 baijjé dé thaimor mazé hámla goijjé dé íbar mazé decíttar dórmogor ókkol lustan ói giyói dé yíanoré Cópiu cóorottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjor Cópiu cóoror mazé Mog bagi ókkol lorasora gorédde yíanolla bóliyóre decítta farar uore hámla ókkol militariye gorí aiyér dé éçe dórmogor ókkol, eskul ókkol, gór ókkol lustan ói zargói dé yíanoré elan gorí aiccé dé yó asé. Decíttar uore endilla torika loi militariye hámla gorí aiyér dé ibár mazé Arkanor decítta ókkol becá lustanot foóñsi zargói en hoiyóre Mogor dhaái ókkolor torfóttuno hóbor ókkol nelai aiyér dé yíanoddú Julair 23 taríkor hálotor mazé yó Cópiu cóoror mazé hámla goijjé dé íbar mazé tóur ókkolór lustan óiye dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Western News report. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagir hotá hoiyá zimmadar Kaintugar torfóttun 1 tarík Ogost 2025-or hálotor máze elan gorí aiccé dé, 11 tarík Ogost 2025-or hálotor máze Mogor zuban loiyóre tadhañza cénlembo gua gorí zaibou dé yíanoré midiya ókkolor hañsé elan gorí aiccé dé yíanoddú ar endilla midiya ókkol hóbor wala ókkoloré yó dawot di aiyér en hoiyóre Kaintugar torfóttun elan ókkol gorí aiyér dé yíanoddú 5 taríkor bútore zattú zennín huá foré ín huá foribóu. 5 taríkor baára zodi hoódde óile hotá yían luwa nozaibóu en hoiyóre Mog bagir hotá hoiyá zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú ekzone diyán hotá hoói faribóu, hotá íinor zuab di zaibóu en hoiyóre elan gorí aiccé dé yíanoddú Mogor zuban loiyóre tará mocra gorí zaibou dé íbar máze naingerér babote dó, hókumotor babote dó, aró oinno oinno torikar babote yó mocra gorí zaibou dé yían dahá zar hoiyóre decítta ókkolor torfóttuno elan gorér. Yían óiye dé Duelé riport. Noiya torika loiyóre Julair 31 taríkor hálotor máze Raciyar torfóttun Yukrainor cóor ekkánor máze hámla goijjé dé íbar máze 16 zon decíttar moot óiyoré 155 zonor uore gáil óiye dé yíanoré BBC hóborottún nelaiyóre aiccé dé yó asé. Raciyar házinar thaimor máze drum ókkol loiyóre Yukrainor máze hámla goijjé dé eçé becá-becí zaga ókkolot foijjé dé yíanoré yó Yukrainor hókumotor zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú moot óiye dé eçé gura fuainó cámil asé dé yíanoddú burá manúic ó cámil asé dé yíanoré Yukrainor hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Amerikar president Donald Trumpor torfóttun elan goríle yó Raciyaye Donald Trumpor hotáre nomaniyóre din din Yukrainor uore hámla ókkol gorí aiyér en hoiyóre elan ókkol ó gorí aiyér dé yíanoddú Julair 29 taríkor hálotor máze yó Raciyar torfóttun Yukrainor fugeddó doóine hámla goijjé dé íbar máze yó decíttar moot óiye dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Yukrain riport. Folostinor Gázat asé dé Kán Yunis cóor zennán asé, yíanor máze manúic ókkolé hána fina hái nofarónor zoriya din din musúlmanor moot ói zargói dé yíanoré becá-becí perecanir sáte Gázar maincé elan gorí aiyér dé yó asé. Gaar máze cókti notákonor zoriya yó maincór moot ói zargói dé yíanoddú cántir torof loiyóre honó torofóttun modot wegera gorí faitte mockil ódde yíanolla bóliyóre ehónor thaimor máze Kán Yunis cóorot asé dé Folostinor manúic ókkol becá mockilot ar perecanit fori giyói dé yíanoré yó elan gorí aiyér dé yíanoddú Kán Yunis cóor hoóde yíanor máze Israilor torfóttuno din din hámla ókkol gorí zaibolla kucíc ókkol gorí aiyér dé íbar máze yó Kán Yunis cóoror manúic ókkol cóhid ói zargói dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé Gaza riport. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.